gyda'r urdd. Paris, Ymgol, Eisteddfod, Cystadleuaeth Rygbi, Cymru yn erbyn Denmark, Parti Llyfaru, Glanfryn, Nofio, Llandranog! Un o profiadau gorau'r urdd i fi ydy pan wnaeth y tîm criced mynd i Sophia Gardens. Dwi'n Mel Dillon, dwi wedi cael llawer o profiadau chwaraeon. Un dwi'n cofio mwyaf o pan oedd ni wedi mynd i Caerdydd a dod yn trydydd. Un o fy hoff pethau am y urdd oedd y Steddfod a nes i chwarae clarinet yn Caerdydd a dwi'n edrych ymlaen am chwaraeau blwyddyn yma. Rydw i wedi cael lot o brofiad gyda'r urdd. Mae wedi rhoi lot mwy o ffrindiau fi trwy clybiau ar ôl ysgol ac mae hefyd wedi gwella Cymraeg fi lot. Dim jyst cystadlu ar llwyfan yw'r urdd, enghraifft gallu gwneud gymnasteg a nofio a llwyth o pethau eraill. Dydy o ddim yn anodd o gwbl i ymaelodi'r urdd. Mae e ar y we, A dyw e ddim yn ddrud chwaith, a fe'n rhoi lot fawr o brofiad i chi. Aeth blwyddyn 5 llynedd i Caerdydd gyda'r urdd ac gwnaethon ni nofio Big Pit ac cinema. Roedd e'n profiad da a roedd pawb wedi cael hwyl. Rwy wedi cael profiad wych eleni, gan cynnwys mynd i gwersyll yr urdd Glanllyn. Rwy'n ddiolchgar iawn. Roeddwn ni wedi gwneud llawer o weithgareddau, gan cynnwys nofio, wal ffringo a raffio. Roedd llawer o anwybyniaeth arnyn ni. Roeddwn ni wedi creu llawer o ffrindiau newydd. Rwy'n ddiolchgar iawn. Diolch yn fawr. Un o fy hoff profiadau gyda'r urdd oedd fynd i Disneyland ym Mharis. Ges i cyfle i weld pethau byddaf byth yn weld yng Nghymru, gan cynnwys y tŵr Eiffel. Yn y parc, ges i cyfle i gwneud ffrindiau newydd a mynd ar breidiau newydd. Dwi wedi cael llawer o cyfleoedd chwaraeon gyda'r urdd. Un o nhw oedd Cymru yn erbyn Denmark. Collodd Cymru, ond cafon ni siawns gwych i gwylio Cymru ac i jyst cael hwyl. Cyfle arall oedd tournament pêl-droed yn Aberystwyth gyda urdd. Roedd yn llawer. Mae'r ysgol wastad wedi cymryd a chwarae rhan allweddol yn holl weithgareddd yr urdd. Ni'n meddwl bod yn hynod o bwysig i ddatblygu hyder yn y plant maen nhw'n cael cyfle i berfformio ar llwyfannau yr urdd ac hefyd yng Nghanolfan y Millennium yn sawl cystadleuaeth. Rhaid dawnsio yn bennaf, creadigol, dawnsio gwerin yn flynyddol gyda'r foen blwyddyn 34 a 56 ac hyd yn oed cyflwyno dramatig. Ymgom, Parti Llyfaru. Ac wrth gwrs ni wedi cael ambell unigolyn hefyd wedyn yn canu ar lwyfan y Millennium hefyd wedyn rhyw lwyfan. Diolch i'r urdd am y cyfleoedd gwych.